Beyken TV ekranlarından Biz Bize programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda beden, zihin ve ruh bütünlüğünden bahsedeceğiz. Holistik şifa ve entegratif tıpı konuşacağız programımızda. Bugünkü konuğumuz yardımcı doçent doktor Erol Ergüler bizlerle birlikte olacak. Nükleer tıp uzmanı kendisi. Hem sağlığımızla ilgili konuşacağız hem de kendi eğitimlerinden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız Erol Bey? Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, biz dedik ki holistik şifa, entegratif tıp dedik. Tabii ki bunun açılımını tam olarak henüz bilmiyoruz ne anlama geldiğini. Evet. İşte beden, ruh ve zihin bütünlüğü diyoruz ama ne işe yaradığını, ne demek bu üçleme aslında tam olarak detaylı bilmiyoruz. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunun dışında sizin bunlarla ilgili eğitimleriniz başlayacak. Evet. İlk önce ona değinelim. Ne zaman bu eğitimler, eğitimlerde neler olacak? Eğitimler için biz holistik şifa, tamamlayıcı tıp, bütüncül tıp anlamındaki eğitimleri Yıldız Üniversitesi'nde veriyoruz. Aralık ayında başlayacak. Önce temel eğitimler. Daha önceki eğitimler hekimlere yönelik, diş hekimlerine, psikologlara yönelikti sadece. Şimdi artık toplum bilinci arttığı için ve herkesin belli bilgileri kullanması gerektiği için katılmak isteyen, samimi olan herkese bu eğitimlerimiz açık. Entegratif Tıp Akademisi adı altında sürdürüyoruz. Peki kimler katılabilir? Yani katılırken kişilerde belli bir herhangi bir diploma ya da herhangi bir sertifika olması gerekiyor mu katılmaları için? Bu eğitimler aslında kişiyi bilgilendirme ve bilinçlendirme. Dolayısıyla bir kere gönüllülük esası. Öncelikle bedenin içindeki vücudun kendi kendini iyileştiren güçleri harekete geçirmek, yanlış yaşam tarzlarını ortadan kaldırmak, uyku düzeni, beslenme düzeni gibi, mesela örneğin işte bir alkali su ne kadar doğru ne kadar yanlış, bir ozon tedavisi ne kadar doğru ne kadar yanlış, bir akupunktur mekanizması ne şekilde çalışıyor, bir masaj ne şekilde, hamilelere hangi tedaviler uygulanabilir, hangi tedaviler uygulanamaz. Bütün bunlar aslında bilinçli olan herkes tarafından öğrenilmesi gereken şeyler. Onun için temel eğitimler herkese açık. Fakat ilerleyen adımlarda kişinin profesyonelliğiyle ilgili olarak devam ediyor. Dedik ki sağlıklı ruh, zihin ve beden bütünlüğü dedik. Bu ne anlama geliyor ya da bunun hepsinin aynı şekilde sağlıklı olarak devam edebilmesi için ne yapmak gerekiyor? Aslında çok basit. Biz bir şeyi bozmaz isek, herhangi bir şekilde yaşamımızı bozmaz isek, zorlaştırmaz isek, kendimizi zehirlemez isek, zihnimizde kötü düşünce barındırmaz isek, uyku düzenimiz düzgün olursa, beslenmemiz düzgün olursa, işte bu ruh, zihin, beden bütünlüğü aslında var. Eskiden de vardı, şimdi de var. Ama yanlış yaşam tarzları nedeniyle biz bunları bozduğumuz için, öncelikle düşünceler anlamında, şimdi yeni yapılan beyin çalışmalarında özellikle bunları görüyoruz. Zihinde herhangi bir olumsuz, negatif düşünceler başladığı zaman yavaş yavaş psikolojik düzeyden somatik düzeye, hücresel düzeye bozulmalar geçiyor ve yavaş yavaş organlarda bozulmalar oluşuyor. Bunlar değişik şekillerde anlatılabiliyor. Örneğin akupunkturda meridyenler tıkanması, meridyenlerdeki enerji akışının bozulması gibi. Yahut da bir EKG, EEG çektiğinizde o ilgili organın bozulması şeklinde görülüyor. Hatalar devam ederse de bozulma daha da fazlalaştığında bu ruh, zihin, beden bütünlüğü yavaş yavaş bozulmaya başlıyor ve hastalıklar daha belirgin hale geliyor. Dolayısıyla en kısa yoldan bunların bozulmasını engel olmak birinci amacımız. Dolayısıyla doğru şeylerin öğretilmesi insanlara, doğru şeyler yapılarak bunu bozmamak. Ama bozulunca da ne yapılacağını ikinci adımda tabii bir detaylı şekilde entegratif tıp anlamında göstermek lazım. Onun için ben hem kendim nükleer tıp uzmanı olarak klasik tıbbın bütün uygulamalarını yapmaktayız. Aynı zamanda akupunktur uzmanı ve tamamlayıcı tıp uzmanlığı olarak da bunları entegre ederek, birleştirerek, yani biri diğerinin alternatifi gibi değil de bütün bilgileri bir araya getirerek, faydalı bilgileri bir araya getirerek sağlıklı yaşamın devam etmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Akupunktur dediniz.
Bu sistemde, bu holistik şifa sisteminin akupunkturla bir ilgisi var mı? Tabii yani holistik dediğimiz kelime anlamıyla bütüncül. Tüm vücudumuz ruh, zihin, beden bütünlüğünün hepsine tamamen bakmak. Akupunkturda belli noktalara iğneler yaparak veya lazerle orayı uyararak beyinde belli bir nöroregülasyonu, düzenlemeyi yapmaya çalışıyor. Bu bir nevi enerjinin dengelenmesi, vücutta bloke olan yerlerin açılması. Düşünün, bir kan dolaşımını düşünün. Herhangi bir damarın tıkandığını düşünün. Tıkandığı zaman ciddi bir rahatsızlık çıkacaktır ve herkes o damarı açmaya çalışacaktır. Ancak açınca o damarı, stent takınca bir şekilde olacaktır. İşte bunun gibi vücudumuzda da 14 meridyen var, enerji akışı var. Bunlar bilmeyen seyircilerimiz olur diye söylüyorum, bilinçlendirmek için söylüyorum. Dünya Sağlık Örgütü bu konuda kargaşayı yok etmek için Şangay Üniversitesi ile New York Üniversitesi'ni bir araya getirdi. 94 yılında fonlarını ödedi. Hala da devam ediyor. 5 senede bir bu gruplar çalışmalar yapıyor. Ortak yapılan çalışmalara göre vücutta 631 tane akupunktur noktası bilimsel olarak tespit edildi. Bu noktalara uygun şekilde işte altın, gümüş, iğneler yapılarak beyinde nelerin tetiklendiği artık biliniyor. Dolayısıyla da biz beynin ilaç üretimi için akupunktur noktalarından kombinasyonlar yaparak kişinin tedavisini, daha doğrusu kendi enerjisiyle, kendi vücut enerjisiyle kendi kendine tedavisi için kılavuzluk olarak akupunkturu kullanıyoruz. Evet. Peki hasta olduğumuz zaman içimizdeki yaşam enerjimizle nasıl haberleşiriz ve ona doğru yardımı nasıl yapıp kendimizi daha iyi hissedebiliriz? Evet, çok güzel bir nokta. Öncelikle bir hastalık belirtisi çıktığı zaman ortaya klasik tıbbın birinci adımda bir yanlış oluyor. Yani diyelim bir kaşıntı, bir ağrı. Hemen onu yok etmek için uğraşıyor. Yani o kaşıntıyı yok edecek bir ilaç vermeye çalışıyor. Ama tamamlayıcı tıpta ya da holistik bütüncül bakış açısıyla onu biz vücudun bir yardım çağrısı gibi görüyoruz. Bir sonuç olarak görüyoruz. Daha önce ne oldu ki içeride? Hangi toksik madde alındı ki o toksik madde vücuttan atılırken cilt aracılığıyla cildi kaşındırıyor. Bunun sebebi bulunduğu zaman otomatik olarak kaşıntının nedeni de ortadan kalkacaktır. Ama eğer vücut bir şeyi atmaya gerçekten cildi aracılığıyla bunu çalışıyorsa, akciğerleri yetmiyorsa, biz de o kaşıntıyı daha da durdurursak, o kaşıntı yapan madde cilt altında artarak kaşıntıyı daha da artıracak. O zaman Evet. çok daha kuvvetli ilaçlar kullanılacak. Yani burada başa dönersek, holistik bakış açısıyla vücutta hangi belirti olursa olsun onlar bastırılması gereken değil de bir sonuç olarak görüp nedeninin araştırılması gereken adım olarak görüyoruz. O adımla başladığımız zaman da daha kolay şekilde olayların çözüldüğünü fark ediyoruz. Burada da vücut enerjisinin tekrar düzenlenmesi, yeniden toparlanması için bu tamamlayıcı tıpla ilgili, yani holistik şifa çatısı altında olan akupunktur, homeopati, biyorezonans gibi çeşitli hipnoz gibi değişik yolları kullanarak holistik bakışı, holistik şifa anlamında en doğal yolları kullanmaya çalışıyoruz. Peki bir kere de bunun faydasını görür mü hasta, size gelen kişi? Aynı zamanda bir farkındalık çalışması oluyor. Kişi neyi yanlış yaptığını fark ederse, kendi enerjisini düşüren, bu hastalığa yol açan durumu o gün fark edip ve o gün düzeltmeye başlarsa o günden itibaren düzelebiliyor tabii ki. Ama tekrar tekrar kronikleşmiş olan kişilerde bu uygulamalar belli aralıklarla yapılıyor ama artık eskisi gibi değil. Yani eskiden akupunkturda biz çağırırdık 20 seans, 30 seans, 40 seans akupunktur 2 günde bir, 3 günde bir diye. Şimdi öyle değil. Vücudun kendini regüle etmesine kılavuzluk yapmak için önce haftada bir çağırıyoruz, sonra 2 haftada bir, sonra 3 haftada bir, ayda bir regülasyon. Yani özellikle de hastalanmamak için insanlar sağlıklı haldeyken bir regülasyon çalışmasına ayda bir gelebiliyorlar. Ya da işte bu mevsimlerde kışa giriyorum, kışın hastalanmamak için bir vücudumun regülasyonu anlamında yapılacak akupunktur ya da diğer yöntemlerle destek arayışları artık kişiler bilinçlendikçe bu tür gelenler fazlalaşıyor. Önceden son çare, yani hastaneden imama giderken artık camiye giderken ölmeden önce bir tamamlayıcı tıbba da götürelim diye vicdan muhasebesi yapan
aile yakınları vardı. Şimdi artık hastalanmamak için bize gelenler oldukça da bizim de yüzümüz gülüyor. Evet, yani kendilerini iyi hissettikleri zaman daha kötü hissetmemek için, Evet, hastalanmamak için de artık bu tarz yöntemlere başvurular oluyor tabii, diyorsunuz. Bu da güzel bir tabii. şey. Özellikle stresli bir Hı döneme hı. girecek olanlar, bu mevsim dışında işte sınava hazırlık durumları, değişik projelerde yoğun çalışmalardan önce bu tür destekleri aldıklarında daha başarılı olabiliyorlar. Evet. Peki birçok tıp var, işte standart tıp, geleneksel tıp, Evet. alternatif tıp, biyolojik tıp, tamamlayıcı tıp gibi gibi. Bunların hepsi aslında içerikleri aynı mı? Hepsi farklı mı? Aslında söyleyen kişinin bilgisiyle sınırlı. Hı hı. Kişi nerede eğitim almışsa tıp dediğinde onu anlatıyor. Yani siz İtalya'da bir tıp fakültesinde 6 sene bir klasik bir hekimlik yapmışsanız buna işte ortodoks tıbbı deniyor. Yahut da işte standart tıp deniyor. Bunun dışında hiçbir şeyi kabul etmeyen kişi için de diğerleri standart dışı tıp. Hatta bir ara Sağlık Bakanlığı böyle komik bir isim de bulmaya çalışmıştı. Standart dışı tıp diye. Şimdi aslında kısaca tıbbın tarihinden belki bahsedersek bu sorunuzun cevabını tam olarak cevaplamış. Biraz uzun ama Tamam. tamamlamış olacağız. Şimdi tıbbi kayıtlara baktığımız zaman Sümerlere kadar uzanıyor. Yani kil tabletlerine orada bazı reçeteleri yazmışlar. Yani orada mesela diyelim ki gözle ilgili bir bakteriyel tutunmada soğan kullanmışlar. Soğan hem bakteriyi öldürür hem de göz yaşını sulandırmasını artar ve göz yaşı daha çok akarak gözyaşı ile temizlenir diye göz hastalıklarında kil tabletlerde bunun yazılı olduğunu görüyoruz. Aynı dönemlerde kanalizasyon yapıldığını biliyoruz Sümerler'de. Tuvaletler halk için umumi tuvaletlerin yapıldığını biliyoruz. Bitkilerle karıştırılarak pek çok şey yapıldığını biliyoruz. Hatta sudan bakteriyel bazı şeyler bulaşmasın diye bugünkü biranın daha basit bir şekli, yani suyu daha temiz içmek için özel bu filtreli o şeylerde bira şişelerini görüyoruz. Testilerini daha doğrusu. Oradan bir taraftan su koyup diğer taraftan süzülüp geleni içerek daha temiz su içme gayretleri var o dönemlerde. Ve orada yapılan yazıtlar işte sonra Asurlar, Babiller, burada Babillilerde mesela doktorun ücreti dahi, yani iyi bir hastayı tedavi ettiyse işte 5 o günün para birimiyle 5 gümüş ile ödüllendiriliyor. Bir köleyi tedavi etmişse 2 gümüşle ödüllendiriyor ve cezalar da var. Yanlış bir uygulama, malpraktis dediğimiz yanlış uygulama sonunda doktorun elinin kesilmesine kadar giden cezalar var. Babil krallığında, Hammurabi'nin şeylerinde olsun. Daha sonra Mısırlara geçiyoruz. Mısırlarda da aynı şekilde hijyenik şartlar çok ön planda ve yazıtlar çok fazla. Ve bu şekilde Hipokrat'a geliyoruz. Hipokrat da aynı şekilde bütün bunların hepsi bütüncül. Yani vücuda tüm olarak bakan o günün doktorları, ben işte şu uzmanıyım bu uzmanıyım değil de hastaya bütüncül olarak bakan kişiler ve o hekimler aynı zamanda filozof, aynı zamanda mimar. Mesela Mısır'daki İmhotep mesela hem belediye başkanı o bölgenin, hem ilk tapınağın mimarı, hem de hekim, hem de filozof aynı Nasıl oluyor zamanda. hepsi aynı anda? İyi niyetle İyi. oturup da insanı ve doğayı incelerseniz bu oluyor. Tabii onların kafasını çeldiren bugünkü olayların hiçbiri o gün olmadığı için Evet. adamlar güneşe bakarak, doğaya bakarak, birbirlerine bakarak, konuşarak en doğru şeyleri tahmin ederek bulabiliyorlar. İşte holistik şifa derken de biz bundan bahsediyoruz. Yani daha bugünkü uygulamaların hiçbiri o zamanlarda yok iken anne karnından çocuğun doğal bir şekilde belli bir yaşa kadar sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayan bir güç var içimizde. Bu ne yapıyoruz? Hangi hataları yapıyoruz da biz buna engel oluyoruz? Yani çocukları şimdi gece uyutmuyoruz, gece lambaları koyuyoruz, gürültülü elektromanyetik alanlar koyuyoruz. Bitkilerin içerisine bir sürü zirai ilaçlar dolduruyoruz, bir sürü kimyasallar katıyoruz, lezzet olsun diye. Çocukların hepsi alüminyum folyolar içerisinde metal
metal zehirlenmesi çok önemli diyoruz. Bir markete gittiğinizde her şey alüminyum folyoya sarılı yani. Evet. Alüminyum zehirlenmesi ne oluyor o zaman? Yani civa diyoruz, kurşun diyoruz. Bir sürü hatalar yapılıyor. İşte o dönemlerde Hipokrat'a dönersek tekrar, o da bütüncül olarak kişileri bakıp sağaltımını, yani iyileşmesi için belli alanlar kurulmuş. Asklepion gibi yerler. İşte çamur banyoları yapılmış orada. Banyoları hijyenik anlamda, yürüyüş alanları yapılmış. Bitkisel kürler, tedavi kürleri yapılmış. Kütüphaneler yapmışlar. Amfiteyatrlar yapmışlar. Bizim Bergama'daki Asklepion'da 3500 kişilik amfiteyatr var. Drama oynanıyor ve kişilerin sorunları orada tartışılıyor. Yani bilgilendirme yapılmış öncelikle. Hani ayakta böyle durup da hasta doktorun verdiği reçeteyi okumamış. Hepsi birbirlerine dertlerini anlatmışlar, paylaşmışlar. Bir bütüncül bakış açısıyla iyileşmeyi ummuşlar ve insanlar bu şekilde kitaplar yazmış. Ama Hipokrat'tan sonra Orta Çağ karanlığı başlıyor şeyde. Dolayısıyla tamamen hekimlerin elinden bu özgürlükler alınıyor, kiliselere geçiyor. Kiliseler diyor ki biz iyileştiririz diyor. Kimse diyor iyileştiremez diyor. Yukarıdan gelen bilgiyi biz veririz ancak halka diyor. Öyle bir Orta Çağ karanlığı var 1500 yılına kadar. O dönemde de bu bilgilerin hepsi tercüme edilerek, yani Mısır'dan gelen, şeyden gelen bütün bilgiler, Hipokrat'ın bilgileri İbn Sina tarafından alınıyor ve daha sonra da İslam ve işte Hindistan'a geçiyor. Hindistan'a geçtikten sonra tekrar bilgi gene akarak bu tarafa geliyor. İşte İngilizlerin sömürgesi Hindistan'ı, oradaki bilgilerin tekrar oraya İngiltere'ye taşınması, homeopatinin doğuşu, Ayurveda'nın İngiltere'ye gelişi, gene Avrupa'ya gelişi ve Paracelsus döneminden sonra da modern tıp doğuşu derken Modena'daki ilk üniversitelerde 500 sene İbn Sina'nın bütün şeyleri Avicenna adı altında okutuluyor. Şimdi bunların hepsi tıp, dikkat ederseniz. Evet. Kısaca şöyle bitirirsek, bu tıp daha kanıta dayalı olarak ilerlerken ilaç endüstrisi olsun, cihaz endüstrisi olsun bazı şeyleri ihmal ediyor. Yani onların da görevi değil zaten bu. Bu yönetimlerin görevi ve bilgili olan insanların ve hekimlerin görevi. Hekimler sadece doktorlaştırılıyor. Doktor olarak tıbbi bilgi öğretilip bir sağlık işçisine dönüştürülüyor. O başta bahsettiğimiz hekimler artık çok az sayıda kalıyor. Dolayısıyla şimdi bunların bütünleyecek bir sistem gerekiyor. Çünkü bir hasta eğer şeye gittiği zaman, hastaneye gittiği zaman her branş için kendisi yürüyerek ayrı ayrı branşın doktorlarına gidiyorsa, farklı farklı ilaçlar alıp kendisi yorum yapabiliyorsa burada bir hata var demektir. Çünkü o hasta 5 doktora gidiyorsa 5 doktorun onu konsülte etmesi lazım. Böyle bir sistem ne Sağlık Bakanlığı'nda var ne günümüzde var. Çevrenize bakın, böyle bir şey yok. Dolayısıyla artık ciddi şekilde hastalıkların çaresi tam olarak bulunamıyor. İsimleri çok konuluyor. Her gün yeni bir hastalık görüyorsunuz ama hekim sayısı azaldığı için, işçi doktor sayısı çoğaldığı için, tamamlayıcı ve bütüncül bakış eksik olduğu için ve bu beni ilgilendirir, al sen şu ilacını diyen bir sistem içerisinde bir koşturmaca başlıyor. İşte buna artık bilinçli insanların, mühendis olanların, eczacı olanların, sizin gibi yayıncı ya da basın halkla ilişkiler olanların merak ettiği ölçüde bu gerçek bilgilerin toplamını alıp nasıl bir makyaj yapıyorsanız, kaliteli bir makyajı nasıl öğreniyorsanız, kaliteli giyinmeyi nasıl öğreniyorsanız, manikürü pedikürü nasıl öğreniyorsanız, ağzınızdan giren şeylerin de ne olduğunu, yediğimiz içtiğimiz şeylerin nasıl olduğunu, nasıl sindirildiğini, dolayısıyla soluduğumuz havanın hangi filtrelerden geldiğini, hangi bakterileri alıp almadığımızı, bir toplu taşıma sisteminin nasıl olması gerektiğini, işte bu holistik şifada anlatmaya çalışıyoruz. Yaşamın nasıl olması gerektiğini, nasıl uyunması, hangi ortamlarda uyunması ve dediğim gibi beslenme çok önemli olduğu için beslenmenin de hangi şekillerde olduğunu bilerek bunu paylaşarak herkesin çocuğuna daha sağlıklı yiyecek yedirmesi, ona daha sağlıklı giysiler giydirmesi, yanlışlıkla kanser yapıcı maddeleri bilerek ya da bilmeyerek vermemesi. Bilerek vermez ama okumayınca da Evet. bilerek vermiş oluyor. Üstünde yazıyor çünkü uyarıyor yani. Ama sen onu göz göre göre doğal bir şey yerine sentetik bir şeyi çocuğa yediriyorsun.
o zaman bilerek zehirlemiş oluyorsun çocuğunu. Çok etkili değil mi yediklerimiz, içtiklerimiz de sağlığımız açısından? Kesinlikle. Çünkü vücudumuzda karaciğer bütün yediğimiz maddeleri ayıklıyor. Sağlıklı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani hücrelere yakıt gönderiyor. Hücrelere tek tip bir yakıt gönderiyor. Glukagon benzeri. Yani bütün hücrelerimiz bizim tek tip yakıt kullanıyor. Evet. Ama birisi sebze yiyor, birisi meyve yiyor, birisi et yiyor ya da hepsini karışık yiyorsunuz. Ama hücrelere tek tip yakıt gidiyor. Bunu kim yapıyor? O molekülleri bozarak yeniden bir dantel gibi yeni bir molekül oluşturuyor karaciğer ve bunu gönderiyor. Bu hücrelerin içinde mitokondri de yakılacak. Onun için de nefes alıyoruz ve oksijen oraya gidiyor. Kan dolaşımıyla gidiyor tabii bu her ikisi birden. Hücrede buluşuyor. Yani benim bu yanağımdaki hücreyle parmağımdaki hücre, ayağımdaki hücrenin hepsi ayrı ayrı kendi karaciğerden gelen yakıtı nefesteki oksijenle birleştirerek kimyasal anlamda kendi geçimini sağlayıp kendini yeniliyor. Bu gelen ürün kaliteli olmazsa, oksijenimiz temiz olmazsa, gelen ürün kaliteli olmazsa o hücrenin de kalitesi düşecek. Daha çabuk yaşlanacağız ya da daha çabuk hastalıklara maruz kalacağız. Çünkü o hücrenin direnmesi lazım. İşte holistik bakış açısıyla hücresel düzeyden bu bütün dünyadaki şartlara toplam bir bakışa, bütüncül bir bakışa holistik bakış diyoruz. Bu bakışta iklimlere göre, mevsimlere göre, kirlenmeler, işte yapılanmalara göre, şehir yapılanmalarına göre, üstümüze giydiğimiz maddelerin cinsine göre tam olarak sağlığa en uygun olanı seçmek, bu konuda bilinçlendirmek için bu şekilde Entegratif Tıp Akademisi ile bütün bu eski ve yeni bilgilerin doğru olanlarını bir araya getirme çabasına girdik. Evet. Peki fizyolojik ve anatomik bedenimizden bahsedecek olursak özellikleri neler ya da buna eklenen zihin ve ruh nedir? Şimdi öncelikle bir bedenimiz var. Bir çocuk resim çizdiği zaman ne çizer? Bir baş çizer, el, ayaklar. Bir bedenimiz var bizim. Ayağa kalkarız, kendimizi gösteririz, spor yaparız. Geriye gittiğimiz zaman, anne rahmine gittiğimiz zaman bir tek hücreyizdir. O bir tek hücrede bütün bilgiler vardır. Yani 23 kromozom anneden, 23 kromozom babadan gelmiştir. Çevresel faktörler de vardır ve dolayısıyla da o bir tek hücrede işte insanların önce bunu algılaması gerekiyor. O bir tek hücrede sizi bu hale getiren, beni bu hale getiren bir enerji var orada. Bir bilgi var. Şimdi önce bunu algılamalarım. Ya bir tek hücredeki bir bilgi beni nasıl bu hale getirir? Önce samimi olarak bunu düşünebilmesi lazım ki insanların bu sorunun cevabını tam olarak algılamaları için. O hücredeki bilgi enformatik bir bilgi. Enformatik bir enerji. Yani bizim algıladığımız gibi prize elimizi soktuğumuzda bizi çarpacak elektrik gibi bir enerji değil. Aküde biriktirilecek bir enerji değil. O bilgidir ve yavaş yavaş işte tanrısal anlamda düşünebilirsiniz bunu, evrimsel anlamda, her anlamda düşünebilirsiniz. O bir hücre, iki hücre oluyor, 4 hücre oluyor, büyüyor, bir top gibi yuvarlak blastula dönemine geliyor ve belli bir sayıya ulaştığı anda bir geri bildirim alıyor. Yani bu bilgi yapıyor ama bir de geri bildirim alıyor. Hemen oluk haline geliyor. Sonra tüp haline geliyor. Tüpün bir ucundan başımız oluşmaya başlıyor. Bir ucundan da bacaklarımız oluşmaya, kalp de orada atmaya başlıyor. Şimdi her adımda bir yanlışlık varsa da düzeltecek bir bilgi bu. Evet. Ama ne oldu? Bir hücredeydi. Şimdi bir sürü hücreye geçti. Dolayısıyla bizim bütün bu hücrelerimizin her birinde bir bilgi var. Ama bütünümüzde de bir bilgi var. Ve bu bilgi evrenle de ilişki içerisinde. Yani makrokozmos ve mikrokozmos dediğimiz. Buralarda bir düzen bozulduğu zaman, yani oradaki bir kan akımı ya da bir sinir iletisi bozulduğu zaman ya da havadaki cereyan durumları bozulduğu zaman herhangi bir şekilde arızalar ortaya çıkmaya başlıyor. Ondan sonra biz iklime diyoruz, ozon tabakası diyoruz ya da işte varis oldu bizde diyoruz ya da depresyon oldu diyoruz. Dolayısıyla bu anatomik yapımız fizyolojik anlamda işlevini görmez hale gelmeye başladığında fizyolojik olarak bozulmalar başlıyor. Bu bizi huzursuz ettiği için sağlıklı düşünemiyoruz, öğrenemiyoruz, dersimizi yapamıyoruz. Yapmamız gereken, ben doktorsam hastalarıma iyi bakamıyorum. O zaman ruh ve zihin aynı şekilde bozuluyor. Buna moral de bozukluğu eklendiğinde işte ruh, zihin, beden bozukluğunu ortaya getirmiş oluyoruz. Ama burada o tek hücreden bugüne kadar
Elimiz ne zaman kesilse vücudumuz hemen kendini tamir edecek bir gücü var ise ve bunu yapıyor ise diktirmeden bile biz parmaklarımızı böyle tuttuğumuzda orayı kendi kendine tamir eden bir sistem var ise vücudumuzda sürekli kendini yenileyen ve düzelten bir sistem var. Yeter ki onun malzemesini düzgün verelim, rahat bırakalım. Bozuk zehirli madde verdiğimiz zaman da ürün de zehirli olacaktır. Yani bir fırına siz zehirli un verdiğinizde herkes zehirlenecektir. Fırın çalışıyor ama. Evet. Peki az önce dedik ki hani yaşam enerjimizle nasıl haberleşiriz? İlk sorumuzda hasta Evet. olduğumuzda dedik. Yaşam enerjisi insanın artar veya azalır mı? Yaşam enerjisinin arttığını ve azaldığını kişi kendi hisseder. Hisseder. Ama Hı hı. azalmaz. Bunu biz bloke ederiz. Ben bunu özellikle hastalarıma şöyle anlatıyorum. Yani diyelim ki ben bahçe suluyorum. Yaşam enerjisi de su olsun. Bahçe sularken çok bol su geliyor hortumdan ve ben de çok seviniyorum. Siz de seyrediyorsunuz beni. Ama benim bir elim muslukta, vanada. Vanayı kısıyorum, üzülüyorum. Ah diyorum ya, çok azaldı bu su, ben üzülüyorum. Açıyorum, seviniyorum. Siz dalga geçtiğimi sanabiliyorsunuz önce ama sonra bakıyorsunuz ki ben çok ciddiyim. Ben açıyorum, seviniyorum, kapatıyorum, üzülüyorum. İşte insan kendi enerjisini negatif düşüncelere düştükçe negatifte güçsüz ve halsiz hissedersiniz. Bunu galvanik akım cihazlarıyla Evet. ve değişik şeylerle artık ölçüp ispat edebiliyoruz. Beyin EEG'leriyle de ölçülüyor artık bu. Dolayısıyla negatif hale getiren biz olduğumuz için siz bana ne demeniz lazım? Erol bak, vanayı sen açıyorsun, sen kapatıyorsun diye bana bunu fark ettirmeniz lazım. Farkındalık çalışması derken bunu söylüyoruz. Ben eğer iyi niyetliysem, musluğu kapattığımı da fark ettiysem artık amacım da bahçeyi sulamaksa sonuna kadar açıp suluyorum. İşte farkındalık çalışmalarında öğrencilere, kişilere kendi enerjilerini maksimum ve pozitifte tutmasını öğretiyoruz. Bunlarla ilgili en son yapılan ciddi Beyin ve Zihin diye bir kitap var mesela. Amerikalı nöropsikiyatrist Jeffrey Schwartz. Amerika'da çok meşhur birisi. Türkiye'de de bu tanındığı için tercüme edilmiş. Bulabilirler bütün kitapçılarda okumak isteyenler. Orada Jeffrey Schwartz'ın söylediği şu. Kişileri ben diyor hastalarıma diyor ilaç vermeden diyor negatif düşüncelerden pozitif düşüncelere sevk ederek onların bu antrenmanı yapmasını sağlayarak diyor fonksiyonel MRI ve pozitron emisyon tomografi çalışmalarıyla nöral yolaklarda kalıcı değişiklikler olduğunu saptadım diyor ve adam bu yüzden çok tanınmış ve sözü dinlenen bir Amerikalı nöropsikiyatrist. Dolayısıyla biz negatif düşüncelerden pozitif düşünceye geçtiğimiz zaman vanayı bir nevi açmış oluyoruz. Kişi kendisi de yapabilir aslında bunu değil mi? Kesinlikle. Farkında olan Eski insanlar. dönemlerde işte doğayı izleyerek, insanlar etrafı izleyerek, birbirlerini izleyerek bunu zaten bulmuşlar. 6000 yıl önceki mesela şeylerde her yerde onu söylüyoruz eğitimlerimizde de. Ayurvedik Upanishadların işte ilk baş yazışlarında güneşle yat, güneşle kalk, günde 3 öğün ye, doymadan kalk, aklında kötü düşünce barındırma diye yazma ihtiyacını hissetmiş insanlar 6000 sene önce. Evet. Bunu fark etmişler ki bunu yazmışlar. Ama biz günümüzde egomuz, bilincimizle bunu çeşitli bahaneler uydurarak koşturmaca içerisinde bu enerjimizi gene kısıyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sağ olun. Eğitiminizde de başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz sizlere. Bugünlük bu kadar. Daha sonra tekrardan bu engin tecrübelerinizden faydalanmak isteriz Memnuniyetle. sizin. İsterseniz bu bilinçaltı ilişkisi iyice konuşulabilir. Hı hı, İsterseniz tiroid konusu ne Evet. zaman isterseniz memnuniyetle biz evet. hazırız. Peki çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Yardımcı Teşekkürler. doçent doktor Erol Ergüler bizlerle birlikteydi. Nükleer tıp uzmanı kendisi. Yaşam enerjimizden bahsettik. Ruh, zihin ve beden bütünlüğünden nasıl koruyabiliriz, nasıl daha sağlıklı olabiliriz dedik programımızda. Şimdi kısa bir ara diyeceğiz. Daha sonra ikinci konuğumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz.